Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziya 6 tarík Me 2021. Yián last clip. Bormar mazé Generation Z hoódde híbaye NUG governmentore support hoddúr gorér hoódde cis yián. CRPH ore support gorér hoódde hoddúr gorér. Ar NUG governmente Rohingyare hoddúr support gorér. Ar Amerikar sorkar, duniyair sorkare NUG governmentore hoddúr support gorér. Hotá iín beci issá hor óiye, doromor óiye, tóile cis ibáre beci zoruri buliyóre buzá za. NUG government zibá asé, CRPH, ibá óilde NLD. Onora bekkúne zano NLD de mukammol yián. Tarár bútotti manúic loi tará baindé de. NLD government baindé de. NUG edde NLD. Cúru córika uggúa, company uggúa. Hítara NLD r dosturor baár kúle zai no fare. Hoçé zai no fare? NLD ttú uggúa dostur asé. Dosturor baár kúle zai no fare. E foijjonto zedún ham gorér, bekkín NLD r dosturor bútore táiyoré gorédde. Neta diyé de yó NLD r mazé zará neta asé, hítararé diyé de. Roiyé, tarár uggúa Amerikar sorkare acá, foóila kilifor mazé soillé ziyán ekkán niki acá diyé, tuáñra zudi decór bútore sóiyi dimokrasi anódde óile tuáñrallá Bormár thiañ zibá uggúa dóri raká giyé, ibá diya zaibou tuáñrare, tuáñra híba dilé Fárotor sáñte 2-4 bosór larái gorí faribó. Héndilla. Ibá diya zaibou tuáñrare. Tuáñra sóiyi zudi koumolla ham goró, decólla ham goró, dec lagedde óile, naki háserot goríbolla ham goró. Yián tará korib 3 mac foijjonto, foóila mac uzal fuzalot giyói, dusára mac gorát, bañdát, torika banat giyói, tesára macor mazé aiyóre tará imtihan diyé goto foóru. Imtihan diyé de, imtihan diyar fóñti fóñti imtihanor mazé fel giyói. Héçe Uróp, Yuróp, Amerikar mazé bicí boóñdde zane de duizon manúic. Hotáre kélai zane de. Hotáre mani ki, thaim ziyán de, mukammal thaim yián, sual buziyóre juab dibo de. Af noóile sual buziyóre juab nodile, e, e, o, e, yes, em, um, am, am, ei hoóar mazé thaim ibá félai dibo. Sual buzi juab dibo, noóile am, tam hoóiyoré thaim ibá félai dibo. Hítara uico muúthu hoódde híte, ar dase zibá uggúa, aró duwá uggúa asé, UN or mazé Bormár babote ham goittó diya. Hoóñ Tauson, Hoóñ Tuson bóle, Hoóñ Tuson. Te Hoóñ Tuson neiyo. Te iínoré bútotti imtihan dibolla di feçáiye de haré. CRPH ot, NUG r mazé de bout manúic asé, di feçáiye de haré. Uico muúthu hoódde hítare, zete niki Bormár sorkarolla ham nogoríyum añárar. Militeri sorkarolla ham nogoríyum. Militeri sorkare kub goijjé de tolla ítarar fóti ham nogoríyum. Añárar decót ítarar fóti ham goríyum buli hoi neeli giyói. Hítare fusár gorát mazé íte Ruáingalla ki raikkós? Foóila sual. Íte hoódde añára Ruáingalla bicí thaithel ókkol raikkí. Am, om, em, em hoóiyoré zeto dóilla naga matabar asé matiyóre thaim haçai. Iín intarviu dhulmikká duwa palimentor hotá no, zeton mone héton thaim haçai farer. Toóu ki gorér? Am, am hoóiyoré hoóde Ruáingalla bicí thaithel ókkol raikkí. Tarár insáf faa foribóu decór mazé. Tará nuksan háiye diyé nuksanor fáida faa foribóu decór mazé. Tará ziyántu nái no, tará lune zu hísafe hom, hom manúic hísafe ziyántu de asé tará duk fai, yíantu tulí dóri za foribó. Toi iín hoóiyoré baade, ítattú zottót hoiyé hoiyé, uite yó hoódde, abbaré sual gorédde, Ruáingalla ki raikkó? Íte fítire hoódde ki Ruáingalla bicí, de asé kanun ókkol fac goijjé de asé, taitel fac goijjé de asé, ítarallá bicí kissú raikkí de asé, ítarar hókollá bicí kissú raikkí de asé. Iín hoiyó abbaré hoódde Ruáingalla ki raikkó? Ruáingattí zibá Generation Z asé, híballá honó citizen raikkós né decór bútore, tuáñrar Bormar bútore? Honnúa Generation Z, honnúa last generation uggúa ehón ói aiyér. UN or through foida ódde íba. UN or matahátor mazé uggúa manúic foida ór. Toi UN or list failó ta, list tará kok gorédde eriya. Tará list failó ta UN ottí, fua uggúa óile UN or mazé list der, híntu card banai der, íntu ration aiyér, íntu solafira ór. Tóile hé andase foida ódde manúic íballá ki raikkó sen hoódde. Asé de hínte loi zaibi. Yar age Niuén sorkar, Unu sorkar, Thein Sein sorkar, NLD sorkar zedún asé, iín bekkúne hoil, añárattú decóttu giyé de manúic íba abá loi fari indi. Zibá decóttu giyói de manúic asé, neillé de manúic ezzon, ítara loi fari indi, baki iín añára loi no fari. En hoil de, wokto bicí asé. Hétolla yá hoódde ki last generation zibá asé, ehón foida ódde, íballa bóli ki raikkó tuáñra? Hoódde añára bicí taitel ókkol raikkí, ondilla raikkí, am, em, om, om, im, em, hoóiyoré bicí taitel ókkol raikkí engol. Toi? Dialogue where find a way to get the, you know, they have to enjoy the right, same like the others. That is what we believe. So thank you. I'm gonna reclaim my time. Uitará hoódde, uite hoódde cúkuran. Tuáñra no ki koumor ham goróya, decór mazé insáf dilóya. Tin bar, sair bar firi firi fusár gorí baade yó am, em, om, om zettót hoó fériyé. Toi tuáñra no ki insáf dilóya, koumoré faida dóya, en hoiyóre héddur mazé cúkuran bóli hoiyóre haçi diyóre hoódde bicí mehénnot goró tuáñra, aró mehénnot goró. Sual híin goríbo de yían ítara hoói udda no fare, ót no fawa. Ítara hoódde ki, Bormar mazé dabailla bóli hoiyóre Mogoré estemal gorír. Eé? Dabailla bóli hoi Mogoré estemal gorír. Ar international levelor mazé paracetamol dabai, paracetamol olla bóli hoiyóre Ruáingaré estemal gorír. Baáre edde bútore dunúa estemal goríyoré añára hoóde, óde óde añárar zibá NLD r doóñr kúñça hémbol asé, hémbol zaiyóre dóri umbói, bos, Mogó bad, Ruáingó bad. Tará héndilla tháijje. Lekin thárat mazé ítararé dhaikké dé ki tuáñra intán diyóre, tuáñrar kanun zodi sóiyi ó, tuáñra zodi cúndor gorí levelot mazé barabor sistem gorí solódde óile, tuáñraré ki diyum dé? Zibá uggúa niki Borma sorkaror uggúa biliyonor thiañ asé, e biliyon dholar thiañ íba tuáñraré diyum. Tuáñra estemal gorí faribá. Kiyá waki tuáñra insáf ola sorkar de hétolla. Intánor mazé ítara fel giyói. Thiañ faibó de náki no faibó ítara hoiyó no fare. Yíanor fóñti fóñti ítarar ekkán Generation Z hoóde zibá niki Bormar mazé ehón lorai gorér, 700 foijjonto manúic mori giyói en hoóra. Maramari goróinna fuain, uththá fuain eriya, zibár uththá fuain en hoó, jowan ókkol zará asé. Hítara statement nelaiyé. Tuáñra NUG governmente Ruáingallá ki goijjó, decóttallá ki ubudi nelaiyó, ibá añára sóiyi sóiyi sai. Aijja hailla bútore sóiyi nelai do. Kiyólla, hítaró NUG governmentoré, democracy government honnúa, NLD re support no goré. NUG mane ki? National Unity Government en hoódde, lekin National Democracy Government uá uba. National Democracy Government ot de NLD r ibáre National NUG government or mazé aiccé de, unity government ot aiccé de, dunúwa uggúa nam, ekkú dóilla baáni ódode. Tóile ki hoitó saádde? Hode, háttar bútore, 2-3 dinor bútore tuáñra NUG government e Rohingyalla ki goijjó de yían añára saf saf sai, Generation Z hoódde íbaye. Generation Z e itaráre support nogoré. Itará uggúa aicanot uiththé de. Itaráre support nogoré Generation Z e, hon taráre, zibá NUG government, CRPH asé, itaráre support nogoré. Generation Z hoódde zibáye larái goríbo, zibáye maramari goríbo, zibá manúic moribó, dóribo, hítara, ítara ek part. Ítara waki sóiyi insáf, sóiyi dec, sóiyi democracy lla duñroinna, ítarar uggúa hísaf ei bed dóilla. Lekin ítara hoódde ki añára tuáñralla ham gorír. En hoóiyoré toratori bandíyoré, bandí fele, bandíyoré de asé, uitarare giya gorédde mane ki. Aijjó Generation Z or leader ókkol NUG government or bútore no. NUG government or bútore Generation Z or manúic óre maçót mazé ziín asé, ziíne larái sarái goríbolla toiyari soiyari gorér, aijjó no. Toi ítara hoódde ki, ehón zodi Generation Z zibá asé, íbaye zodi uggúa manúic tulí, tará appó bandíyoré, tará gín, tará karwai cúru gorédde óile, ítara kamiyabit foóñsibó, ítara de tíai zaibói. Ítara uggúa zibá niki decóre sibi dóri roiyé, ham tam nodiya 14 12 13 hoóiyoré, ibá uggúa dec sibi dóri zibá roiyé, háñsa misá. Harami goríyoré. Ó koumoré hók nodon, e koumoré hók don, ó koumoré nodon, e koumoré don. Ei hodún diyoré zibá uggúa mane politics loiyoré ibá dóri roiyé. Ítara bafedde ki Generation Z olaré zodi añára control gorí nofarí, hítara decór kanun dostur ar dóilla gorí felaibó de ottót añára zero point ot foóñsim boi. Héndilla. Añára hoçé foóñsim boi, zero point ot foóñsim boi. Toi yá ki gorá foredde? Ítara toratori CRPH bainde NLD olaye, eçe Generation Z nai. Z or leader ziín asé híin nai. Ítara baáttu support goré de. Ene? Tóile CRPH ottú toratori NUG government bainde, héçe Generation Z or manúic nai. Last jowan ókkol ziín ehón decót moribó híinor manúic nai. Ítara oto, ítarar gín ítara bandí bandí ítarare hoódde ki añára tuáñrare support gorí, añára tuáñrare, tuáñra maçót táko, añára tuáñralla ham gorír. Ehón zettór mazé ítara solasol hóraf dekér, NUG government olar age zibá kanun loi boói táikke, honnúa. Rohingyar kanun 82, íba oinno koumolla no. Ar héinla oinno oinno koumolla ek ek koumolla ek ek dóilla kanun ókkol bandí bandí seder beder goríyoré cíak gorí di raikké de kanun ín ódode raikké. Ódode cíakkin cíak gorí raikké, baki bos galor uore bol diyoré zargói de. Hone NUG government edde CRPH e. Dunúattu uggúa bas kanun, kanun rakí diyé muckil asé de ín, uitarare galor uore bol dedde thiañ uba hásil goríbolla. Toi duniyaye zettór mazé háilla NUG government ore delete gorí diyé. Duniyaye zettór mazé NUG government ore hoódde ki tuáñra no ki koumor ham goró ya, tuáñrare to doromoré modot gorá foribó. Am, im, om, om, om. Toi beci doromoré modot gorá foribó tuáñrare. Amerikar parliament or mazé zibá buçe tuçe fusár asár gorá gorí óiye, ibáye direct juab diyé. Tuáñra gom gorí ham goró, aró mehénnot goró, aró age zaibolla kucíc goró. Tuáñrar bútore doromoró hamor. Fóñti ki hoiyé? Ham inor fóñti zodi tuáñra sebokor age, fottí sebokor mazé Rohingyallá súliyot zodi tuáñrattú aró bec no de óile ham no óibo. Rohingyallá súliyot zodi Bormát koum asé de hínottú baró zodi bec no de óile, tóile tuáñra súliyot no faiba. Rohingyare Borma koumottú baró bec súliyot doódde óile, beci dasa kuáñre doódde óile, doonot mazé tuáñrattú insáf asé buli buzá zadde, tóile tuáñrar duara ham óibo. Ehón híyan zettót no fa, ítara endila córminda óigiyoi NUG government ola, fóñti fóñti Generation Z e yó habos ekkán nelai diyóre taráre. Tuáñra zoldittí zoldi Rohingya koumolla ki goijjó de híyan tuáñra zoldittí zoldi de asé habos nelai do. Rohingya koumor úbidir mazé ki leikkó, ki asé, ki goijjó, ki goríba. Af zodi itará mustokil mukammal báfe lekíyore zodi nelai no dedde óile, Generation Z ziba asé, híba ó CRPH ore no sa. No sailé mottor itará durot furai giyói. Híba CRPH ore, NUG government ore, tuáñrare añára no sai. Itará yódda uddá hoór. Maçot zará niki, ehón ítara komiti uggúa no bañdé, maçot mazé 70,000 komiti bañdí boóri, maçot mazé hín bekkín uggúa, baáror gín uggúa de. Maçot Naypyidaw mazé sobse dhoóñr zibá niki Naypyidaw mazé powerful komiti baindé, larái goríbollá Naypyidawt baindé de íba dorode hoódde bekkínottí baró. Aziyar hóboror mazé hoódde ki, Naypyidawt zibá larái goróinna part baindé, Generation Z, íba sobse doro. Fottí mrúnit, fottí prenir mazé, mrúnir mazé, fottí cóore cóore, faraye faraye, hítara Generation Z or affúai ókkol bañdí, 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 dec azad goríbou de. Noiya goríyore. Añára yá 700 moijjí, aró 1500 no, aró 7000 mora foillé yó, añára itarár muúntu dec azad gorí félaiyum. Lekin endila no de ki azad goríyore tuáñrar átor mazé tuli diyum. Añára yá 700 moijjí de, 800 moijjí de, aró 7000, 8000 mora foillé yó moriyum. Endila no de ki hítarattú dec loiyóre tuáñrar átot tuli diyum de yían. Hétolla tuáñra zoldittú zoldi decór am generation ziín asé, am manúic ziín asé decór mazé, fottí manúic bacinda ókkol ziín asé, iínolla ki úbidi neelaiyó de yían zoldittú zoldi neelai do. Háttar bútore neelai do. Af noódde óile, tuáñra neelai di nofaródde óile, kuñtódde óile, hé sular mazé añáráttu habos neelai diya foribóu. Óilne? Tóile hoóde ki Generation Z ziba asé, ibá manúic uzu. Ítara waki decólla ham goittó sar. Héçe beci issá musolman ókkol guliri. Hoçé? Decór maçór bútore ziín ham gorér beci issá musolman ókkol guliri. Te tará yó hoi fare musolman ókkole ham gorér de ín bála. Te ítarar ham ki? NUG government de honó Generation Z no, iín de Generation A. Foóila cúrur 80, 70 bosór, 90 bosór umor óiye de manúic Generation A, NUG government ola. Toi hítara hoódde ki, ehón zodi añárar itarálla kanun zodi no neelai, Rohingyalla, añára thiañ óiba loon no faiyum, honnúa. Thiañ íba ze looppa te manúic ói faredde, tará ziti faredde. Thiañ íba looppa mottor Generation Z or eda asé, itará musuri diba laibo. NUG government olaye. Ar hítara looppa itarar musuri diba laibo, diba laibo. Hé duni party héndilla óiye, hítara zodi Generation Z e zodi manúic neelai de, añára enen gorí di en hoi, tará zodi kanun neela, tarár bútore lekóiya, tarár bútore kanun banoiya, tará goróiya óile itará balla zargói, thiañ íba itará fai zargói. Héçe sobse akkuáñri Rohingyatti, Rohingyare diya fore. NLD olaye doiya no. Totally doiya no. Kiyá? Aung San Suu Kyi'r zubane hoiyé de, Arkanor mazé 50% manúic noiya manúic. Cótkara 50% noiya manúic Arkanor mazé. Duniyai dóri roiyé, TRT World ola, MRTV r mazé hoiyé de gaille barot. Hókumot aiccé de 2018-19 or mazé. Keén hoódde? Hoódde Arkanor mazé, Arkan state ot Muslim minority ziín asé, 50%, cótkara 50% noiya manúic. Yáni baáttu goillé en hoódde diya. Noiya manúic mani óilde, noiya manúic yíanor motolob neelaiyé de Moge ki hoódde, hoódde Kuwam Bangali. Aung San Suu Kyi. Toi híyanottí Mog ókkole motolob neelaiyé de. Emottú ettóttor lidar ókkole en hoór hoódde óile, tui ibá de NUG government, ibá NLD de duniyai thíyaye zane. Tóile hítara fes dibo din beggún zani baade hítarattú intihan loi de eçe fel giyói. Koumolla hamor, lekin maze maze rep hoódde yián hóraf hoódde. Oinno koume za gorér gorér, nizor koumor zoriya noódde yián hóraf hoódde. Duwá faáte koumolla, duwá faátor zoriya Rohingya koumor uore beci zulum aiccé. duwá part. Uggúa óilde baáre zibá sobse dhoóñr asé, ibáye rep goijjé Rohingya koumoré. Ar uggúa decór bútore CDNS hoódde ibá sobse boro zulum goijjé, rep goijjé de koumoré dhairek. Rohingya koumoré rep goijjé de. Koumthíyaré rep gorón hoóde iín zañta hotá noó. Decór bútore uggúa CDNS buli hoiyóre uggúa asé. Uggúa ibá ní, ar uggúa baár decór mazé sobse zibá musolman dece banai diyé de híba koumoré rep goijjé de. Tará zodi koumolla gom goittó, Allar rahmote añára beci zagat, beci dure dure foóñsitam. Allaye basok bas. E Romzanor mazé bekkúne dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So the military coup is unacceptable, and I would hope that the military would stop killing people, and we need to reverse the coup. At the same time, I don't see any change in the national unity government when you can't even include a representative of the Rohingya people. The UN has said that the government of which you were a part of had genocidal intent and ethnic cleansing of Rohingya people. And you still can't even manage to have a representative of the Rohingya people in a unity government. So I cannot support your national unity government, and I will oppose efforts for the United States to support your national unity government until you commit to having at least a representative from the Rohingya people, and you commit to stopping the genocide of the Rohingya people. I yield back.